Para tini ang phai bwle. O nwng sui tong phuru thamai khe bro, hai sui tong phuru. Takhuk bukhuk lukurokno ang kwcharo tini Ompi 41 ni kendro o tini ang o para o ei obostha nugo, daily ang raba rap hai ako borokno nugo, borokni je ei obostha. Hoito borokni document kwrwi wng mano, agwi mano, proti bosor CPM amolo jotto hoite aswk borok kuno manjajaya. Tabuk athuk kwrwi nukjai tongo sal kwthang kwthang o. Nini Khowai hindi, joto jaga hindi, sara Tripura rajyo horo se athuk kwrwi nugo. Tini Ompi 41 kendro o sala se athuk kwrwi nukjago. Ei obostha. Ang maya nangwi borokno sao, jate lukurokno ang kwcharna muchungo jotono kha nangwi oko naiphaidi akori hai tako. Hwnkhe tabo je obostha borokni abo dini ani dini khai borokni khat porjonto buini simalwngni khitarjak se khat twi phai borok thu. Hakoro borok thu. Hoito bo tang phan tangwi maya hai, ajwi maya, kebo ekta yaphang yarwng rakna nang. Ragwi maya hwnkhe tam khainai ba? Borokni ragwi maya hwnkhe borok o boi srado o, srado o je oko khadri ma rokno borok thui tongjajago, kwcham kwcham rokno thui tongjajago. Obo se tamo nai. Kabo ang lukurok koina muchungo, chini ekta MDC, MLA rok ba koina muchungo joto lukurok hoite borok hoite borokno kisa naiphaidi, sahajyo khainani obo ang lukurokno koi ta hai se. Aswk. Hai khe tini je omo hai nukhung hamya wngwi tongmani jora bo kebo phano phairok nana nai. Para to phai nai phaio, tamla chukjaknai parani borok to chugwi maya. Kaham khe khaidi haiba joto to waisa bai chugwi maya. Hwnkhe ba dini ani dini khaiba waisa bai chugwi maya. Hai tako. Bisi kai bwswk rok wngkha nang borokno? Borokno ang o ang raba rabani 15 bosor hoite ang borokno hai obostha khe nukha. Age to hai tin kwplang ya kho, tab tai kwplangwi thangkha. Khe maya nang nukha, ani raba sikre thomo. Hai khe dini 100 200 taka mano, 400 500 mano, hai khe borok choli tongjak ta kaisa. Omo hai rokno tei montri rokno tamo kok sakha? Ang borokno koina muchungo, je sorkar tongma ba, borokno document kwrwi phano kha nangwi tam bebosta khai manai. Obono ang lukurokno bo koio naiphaidi, ta MLA, MDC rok bo ang koio naiphaidi, omo hai ang kwchar ta kok kwchar hai se borokni bagwi nokni bagwi. Hai khe tabuk jora omo hai khe nukhung bo, borokni nukhungo borok khorok bwswk rok tong? Bwswk tong khna nokni? Tinjon. Tinjon. No koi jon asai? Tinjon. Tinjon na. Buma bupha khe tin, soi jon ta. Ei poribar soi jon borok choli tongo ta hai se. Hai khe omo hai jorao phano tini kamini neta rok phainai nai phai. Kamini neta rok bahai khe phainai, tabsa jora saimaya ta, phai pho phai phaiya saimaya chwng saimaya ko. Phainai bikhe obosoi ekta bebosta wngkha mo. Khe phaiyani bagwi tei obostha hal chwng saimaya ta hai se. Lekha pora rok pori joto o nukhung borok. Bwswk jora no pore? Five. Five, class five jora porijak bo. Tabuk pori joto. Pori maliya na? Bo pori maliya, ei nukhung obostha o sai bo pha rang chalok maya, boi pai maya khe ba porai ya kari mari kha khe boni rubber bagano 100 200 khe rubber sikri thumjajago, hai khe cholijajak ta, buma bupha mwkhwi twswk phalo, muya phalo, hai khe cholijak poribar. Hai khe o kamini bumung rok tamo? Obo wngkha khe Twichangma. Twichangma, Dolaikha Twichangma kwlai ta. Dol Twichangma. Bisi khe? Bisi khe obo ta Sukuram Para. Borok bisi rok ponchayat rok bo jaga sai. Obo khe Twidu Depa na kwlai kha ta. Bisi. Bisi. Nini sinimung? Ani sinimung khe ang Ombini, ani bumung Osengbar Koloi. Ang oro rang raphai borokno maya nang, maya khe ekta takhuk media oro ang kha phurwi ringwi khariwi ma khe tini kok ma saka hai se.